Ma che differenza passa tra un signore che va appresso una signora e chiede di fare l'amore e uno che vende castagne? No. Nessuna differenza, dottor, mi dico, Maruni, Maruni! Io faccio fatica però. Maruni, Maruni! Di fare l'amore. È meglio. Riprendiamo dalla battuta qua. Come on. La che differenza passa tra un signore che va appresso una signora e chiede di fare l'amore e uno che vende castagne? No. Nessuna differenza, dottor, mi dico, Maruni, Maruni! Non ho ancora capito. Maruni, Maruni! Maruni, Maruni! Si è capito. La che differenza passa tra un signore che vende castagne, sì, e un signore che va appresso una cazza e chiede di fare l'amore jittannu vuci? È lui, è lui, è lui. Nessuna differenza, tutti due dico, Maruni, Maruni, Maruni! Tu sei diventato famoso per quella barzelletta, ce la vuoi ripetere quella barzelletta lì? Subito. Vai. La che differenza passa tra un signore che vende castagne, sì, e un signore che va appresso una cazza e chiede di fare l'amore jittannu vuci? È lui, è lui, è lui. Nessuna differenza, tutti due dico, Maruni, Maruni, Maruni!